Contento. Vabbè, jo de distance, parcè che se no tu tiris come un mat, eh. Tire un pôc. No, no, no tant, no, dopo no. Sì, sì, va bene. Via, via. Dai, inizia. Vai. Po tu puedis dîmi, vuê. Ce robe? Che tu vignevis cussì. Alore? Jo o soi un pôc lavôr a Silencian. Cemût? Ti puarti sto minuto? Di matine. E tu?